nkauj ntsuag nom kev hlub no mas cab yuav. Saib nws cov duab hauv Face no mas ntxim ntshav tiag tiag. Ib pliag nws tuaj txog ntua mas kuv coj kiag mus rau nram qab nav taus mas ua txuj tias los wb daij rau ris hauv no no ntag mas kuv xav hais tias haj yam ceeb tsheej ntu nyob hauv nruab siab, dab ntiaj teb nyob hauv yus txhais tes lauj thaum ntawd na. Nws saib tas los zoo luaj, saib ua li los zoo ua luaj. Tij Lwb na. Tij Lwb tuaj nyob ua dab tsi na ne? Mus tua nas ncuav mas tsis hnav zoo npaum no na. Ua dab tsi xwb ntag tus tij laug na? Lwb, nyav. Ua, koj tuaj hab os? Tuaj tiag. Tij, koj tuaj dab tsi na? Teem hluas nkauj ntawm no. Ua los, koj teem hluas nkauj tuaj thiab tiag. Peb cov yog muaj ib yam muaj tsis sib thooj. Tij Lwb, koj tus hluas nkauj leej twg na? Kuv tus nkauj sib tham zoo heev, tab sis tab tom pom nws thiab, paub hauv Facebook thiab xwb. Muab kuv saib tsam yog ib tug koj tham hauv ke. Ua cas hluas nkauj muaj coob muaj ntau tsis yog ib tug li os. Peb twb haus dej dab tag mas peb yeej tsis tham ib tug li os. Yog mas. Zaum no ua tiag tiag yog. Yog tsis zoo zaum ib ua rhuav plhu tsawv ntawd tsis ua li. Yog kawg. Tij Lwb, kuv niag hluas nkauj na kuv teem kiag thaum tav su, ntshe yuav sov heev, xyov coj mus nkaum lub qab ntoo twg. Ho kuv niag kuv teem ntxov kawg li kom tuaj no ntxov no, yuav tuaj no ces wb mus nram qab nav taus no cas tsam no tsis pom tuaj li na. Yog, peb koj niag tuaj kuv niag tuaj ces txawm txawm peb mus nyob ua ke los tau. Yog, yog, txhob nyob ua ke, yog koj mus tod kuv tom no. Ua cas Aib Yum Lauj tsis tuaj txog ntawd thiab, hnov ntxhiab luaj. Twb tias mus sab tim Nplog na cas tshwm ntawd thiab. Yog a, cas peb cov no tsis zoo ib yam. Tau tau phooj ywg. Cas tij Lwb neb ob leeg tsis tuaj zaum ntawm nej na? Tuaj teem hluas nkauj tuaj sim no. Tseem tshaj sib hnav thiab kuv xav tias ntshe tsam tsis muaj khub hluas nkauj tuaj tseem yuav txaj muag. Yog kawg, twb tav su koj tseem hnav tsho tim no, tseem no no koj los. Npaj txhij txhij na. Koj paub tias tom tej no hav zoov na, npaj no ib pliag pua kiag ces zoo li zoo. Ua ne hlwv zoo kawg. Zoo kawg. Yog. Tij Lwb, Npawg Teem, neb ob tug hluas nkauj yog leej twg? Tsis qhia. Koj li wb twb tsis noog, koj pheej noog wb li dab tsi na? Yog mas. Tso tias peb twb haus dej dab tas no. Kuv yeej tsis tham li os, kuv tus haib tshaj na, kuv tus ntxim ntshav tshaj na. Ua yog mas, koj tus ho yog tus twg na? Tsis qhia li thiab. Ib pliag tuaj txog seb leej twg tus zoo nkauj dua na. Yog tseem nco peb cov lus tso tseg tom hauv paus vaj khaum ces txhob txeeb mas. Kuv tus mas kuv hais ncaj kuv pom Facebook zoo nkauj tshaj, yog raws siab xav tej zaum xyoo no kuv yuav poj niam lawm. Kuv tus mas yog, yog mas. Ua tiag li na. Yog laj nyob, yuav tiag ces ua. Yog ho kuv tus mas yog hom cov laus nyiam nyiam es coj coj yus mus qhaib thiaj nqis tsev yuav ntag. Kuv tus tham kuv lib xwb. Kuv tus ua cas tsis pom tuaj ntev tag npaum no lawm, phim pov ka tiv na. Yog, yog koj teem tag kis no los ces yeej phim os. Kuv tus na kuv teem thaum tav su na lub hnub twb ib nyuag qaij a, pom tuaj li. Ub, twb 2 moos koj tus tsis tuaj ces koj phim pov ka tiv ib yam tij Lwb tus thiab. Kuv twb hais nej, kuv tus yeej haib tshaj kuv tus. Ib pliag tuaj txog yog nej ob tug tsis tuaj mas tsis koom txeeb, txeeb ces npam ib yam peb cov lus tseg. Kuv ntshai tsam ces peb nyob tib pab qha qhuav xwb. Kuv tus mas tej kuv tus yuav tshwm, neb li mas tej ntev zog. Kuv tus kuv yeej xav tias yuav tuaj ib yam thiab mos. Ces pem kuv yog Npis na. Npis. Npis. Es nej tuaj dab tsi los thaij duab nqes Facebook los? Lam, tham hluas nkauj, teem hluas nkauj cia ho. Peb hnav hluas nkauj tuaj si ntawm cov hav ntoo tiag txias no. Es koj tuaj dab tsi? Kuv tsis teem hluas nkauj cia thiab. Peb teem no ces nws ho lam hais tias nws coj tuaj thiab no yog. Tiag mog, nws tias kom tuaj pem dej dawb no no xwb a. Peb ces ib yam nkaus, peb cov phooj ywg koom siab yom. Tej zaum peb tham lawv ib co phooj ywg thiab ntag. Yog, yog. Zoo haj yog nws cov phwab thiab. Li ko li mog, peb ib pab lawv ib pab. Hluas nkauj tiag ho. Cas nej tuaj pawg lug ntawm no? Nej cov hluas nkauj yog cov twg no? Tus twg? Lam qhia, lam qhia. Ib pliag tuaj ces koj yeej paub xwb mas. Ntshe peb cav teem koj tus as. Koj tus yog leej twg na? Nej tsis qhia, qhia tsis los. Ua li mas ib pliag peb mam saib seb leej twg twg tus twg. Npis tsis qhia, Npis teem tej tug pog laus rawv na. Ua cas ib tug tuaj deb tag npaum no cas Choj siv deej pauv txog ntawd tsis nrog koj tuaj los Npis? Yog, yog, kuv tuaj kuv ib leeg xwb os. Yog tseem dhia nraws dua mus kev. Koj tuaj tau cus tas kub siab. Ib pliag peb tsis ev koj mus tsev lawm, peb nrog peb hluas nkauj tuav tes rub rawv lawm koj los koj. Yog, kuv muaj kuv hluas nkauj ev kuv os. Kuv ntshai yam deej pauv deej pauv rov qab mus tsev xwb. Peb cov tij tsis hlub no. Phooj ywg koom siab npaum cas tab sis lub sij hawm muaj hluas nkauj peb tsis tos yog. Ua li ntawd. Los qhia peb saib koj teem leej twg tuaj na. Yog, zoo nkauj npaum cas koj deej pauv deej pauv tsis hnov khwv na. Qhia nej, nej zoo teem tawm nej txeev lawm. Kuv tuaj yam zoo nkauj tau ntshai peb coj. Txeeb na. Koj teem hluas nkauj tiag no. Peb tus yeej haib dua, peb cov tuaj txog mas peb coj lawm, ho koj thiab koj tus ces lub pob zeb no. Yog, nej cov tij pom nej paub. Yog, txeeb kuv. Kuv tuaj zoo nkauj tshaj. Ntev tag npaum no tsis pom kuv niag tuaj ntshe kuv raug dag pob. Kuv los ntshe raug dag thiab. Tus tas tej tsis zog no twb tsis pom tawm li ne. Lub hnub twb qaij zuj zus lawm twb tsis pom tuaj. Tsis mus os, mus tes. Pom tuaj. Kuv tus mas yeej sib teem khov heev, kuv yeej ntseeg tias tuaj xwb xwb. Kuv nco tau tias nws tias 30 nas this tuaj txog na. Nej cov raug dag. Kuv tus tuaj ntej. Kuv tus ntshe muaj thwm xeej xwb, txhob thaum ntawd mas tuaj xwb li na. Hais lus cog lus ruaj kawg li na. Leej twg niag poj niam tuaj txog pem ne? Tuaj ntev nplooj puav ncuav kag. Los yog koj niag na? A lam na, niag zoo nkauj ntawd. Kuv paub cov poj niam khiav tuaj leeg no na, ntshe tus txiv muaj ntau chim chim siab khiav tuaj mus dhia nab taus tuag xwb, tuaj tib tug nphob xuav li. Tab sis mas yog tias ntev npaum no tsis pom kuv niag tuaj, ib pliag mus noog ho yog nws tsis muaj txiv sus puas txiv muaj nrauj no ces kuv lam li kag. Tij lwm, cov zoo li no ntshe me nyuam tsis noj mis os, koj thab xob tua koj. Ua ib nyuag hnub tsis ua cas li. Tuaj no tej zaum koj tuag hwm. Lam, kuv tus pom fev zoo nkauj heev os. Tus no no lam kuj tau. Ua yog ncej puab luaj tsawb liab li twb los hawm. Kuv tus yog hauv fev no kuv tsis teem tuaj no, xiam thab no mas kuv tsis thab, tus no yog ntau no kuv ntshe teb kuv ntshe dab los nrho. Txhob nrov luaj zej na. Kuv niam ntxawm, nrad tsis muaj nplooj os, lub nplooj txiav tas. Tsis teb li as, ntshe ruam thiab laj ntseg. Ntshe laj ntseg li. Tsis yog koj niag los? Hello. Hello, koj nyob twg na? Kuv nyob no ne. Es koj ne? Kuv twb sawv ntawm no ne. Koj tus ntag los mas. Koj tus tuaj. A lam na. Koj tus ntawd na twb tias kuv no ne. Koj puas yog tus siv tus Face hu tias me nyuam xob no? Yog mas. Es koj ne, puas yog tus siv tus Face ntsuag no kev hlub a? Yog mas. Koj xwb. Koj tseem yog tus koj yog ntawd ntag los? Ntsuag no kev hlub. Hais, nej tham tus no hab los? Kuv tsis tau tham tab sis mas kuv nco li luag pab yog. Niag Face ntau. Tus Face sib thooj tab sis kuv tsis tau tham tus no. Tej zaum kuv niag nkauj rau no tsis txwm khwv ntsej muaj ntsis yog muaj ntsis thooj. Ua, nej yog cov hu rau kuv nag hmo los teem tuaj pem no? Ua, tij lwb thiab mus teem thiab. Npis, hais Choj, peb tseem nas tau tib tug thiab na, tab sis mas peb twb cog lus hauv dej dab tias tsis tham ib tug no, tam sim no zoo no npam peb sawv daws tag nrho os. Tsis khaum li zoo no na. Tsis khaum zoo no tsis khaum. Tij lwb yog tus foom tij lwb hais cas ntawd, kuv tsis tau teeb cai tham li os. Tsis paub ces tsis khaum. Hauv Face ne. Tsis paub ntsuag no kev hlub. Tsis paub ces tsis npam. Peb cov phooj ywg no ntseeg siab hauv dej dab tag tsis tham ib tug nkauj li na. Ces yog peb sawv daws tham koj ces peb yuav tuag tag nrho. Ces tam sim no tso koj ua tus xaiv peb, koj yeej nyiam peb tag nrho, koj thiaj muab peb teem tag nrho tuaj ntawd. Koj xaiv leej twg tuaj mas. Ua, Cas nej twb tsis zoo li hauv nej tus Feb li no? Nkim sij hawm li tuaj deb deb ces cov ko kuv ntse coj xiam ua qhab ces kuv lam xaiv koj mas. Yog li ces los kuj zoo na. Tag nrho nej paj niag tsis zoo foom mus rau kom npam li peb cov lus tso tseg peb cov dej dab ntawd, tam sim no tsis yog kuv txeeb nej cov na. Tam sim no mas nws xaiv kuv lawm os. Zaum kiag ntawd kom lawv khib tshaj plaws xwb, cov phooj ywg ntseeg siab no. Cov no, peb tsis txeeb koj na. Zaum no, zaum no thiaj tsis puab lawm. Koj mas nkim kuv lub sij hawm tuaj nyob nyob hnub qaij kiag. Pab no kuv tsis tuaj, kuv ua kuv hauj lwm ntag, tsis nyuaj siab. Nkauj nraug no kev hlub, txawm wb tsis zoo nkauj zoo nraug li hauv Fev los wb yeej sib phim thiab. Hauv Fev mas kuv siv lub es thaij duab zoo nkauj muab kuv kho yuag yuag. Ho koj los ib yam nkaus thiab, pluas pluas caj koj kawb tsai li no yom, tab sis mas koj siv lub es kho koj tus caj siab siab tuaj, pob tsaig hluas hluas zoo nkauj lawm, li cas los wb sib phim yom. Kuv hais ncaj ncaj, kuv pom nej cov duab hauv Fev nej hu tuaj rau kuv mas, kuv mas nyiam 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 nej ua rau kuv vwm tag, tiam sis kuv pom kiag nej tus tiag tiag mas ua rau kuv xav dai tuag lawm xwb os. Nkauj nraug no kev hlub ne, pom thaum Fev mas yus yeej xav tias mus hais txiv ntxawm hmo no mus thov yuav kiag no tab sis pom kiag tus tiag tiag. Nyob cas khuv xim yus tej dab ntuj teb tag hmo mus saib mus saib los. Tij Lwj thiab Npawg Teem, nej txhob tuaj thuam mas, li cas los nws twb xaiv kuv na, nej tsum haib kam leej cai rau kuv, nws thiaj li hlub kuv ib leeg. Tab sis kuv yeej hlub tuaj nruab siab. Tsis pub koj ua nraug no kev hlub na. Tiam sis mas koj hlub kuv mas tsis pub tham ib tug hluas nraug li no, kuv khib heev. Kuv yuav hlub tiag, tsis pub koj ua nraug no kev hlub, tsis zoo tham leej twg li na. Nco ntsoov. Kuv tsis paub kuv tsev nyiaj no, cov ntawm no yuav muab pauv qhov twg thiaj li pauv tau na. Nyiaj dab tsi na? Es cov nyiaj no, es kuv los Meskas los ntawm no tsis muaj Meskas li na. Es cov no koj puas txawj pauv? Cov no los? Cov no kuv txawj mas, cov no mas kuv txawj pauv heev li os. Los, yog ces koj txawm nrog kuv coj pauv thiaj tau siv mog. Ces wb mus pauv yom? Es kuv mus thiab los? Wb mus thiab yom, kuv nrog koj mus yom. Koj nyob koj, kuv mus koj. Nyiaj dollar nplawm qhov muag. Koj twb tias hlub kuv no. Tus yog no tus dab khaws ntxuag thiab, tus dab khaws ntxuag thiab. Saib no peb txiv neej coob luaj ces tsis tias nej cov npawg puas paub chaw pauv nyiaj twg. Tib tug hluas nkauj los tseem tias hluas nkauj ntaus li kab los. Xyov qhab tag ntawd ntaus npam. Yog mas nws laus laus ne. Tsis kiag, nws twb tsis ntshai npam peb. Kav liam, tsis hlub peb. Peb, koj tseem ntaus los tus hluas nkauj nyiam nws na, tsis nyiam peb na koj ntaus tsis tau tsi na. Koj pham npoob ntawd coj mus hle ib tog zus tuaj cas mob puv siab. Kav liam los mas, tus ntawd koj paub siv ev txhua yam yog ev khoom plooj nkaus xwb na. Khib tsis zoo nraug npaum peb no mas nrhiav rau tshiab. Zoo tes zoo taw na, qhov nws tsis xaiv peb ces twb moov ntuj heev. Nej tuaj tom qab nej hloov nej puas tshaib plab, kuv tshaib plab tshaj. Kuv tshaib tag tag, kuv nyob nyob hnub qaij kiag, yog kuv paub tias tus no tuaj thiab. Peb tim cov qaib muab cov tej tus ncaws tsis zoo tua peb noj. Tam sim no choj tsis tau hluas nkauj lawm, choj ceeb laj dees pauv mus, koj tij koj ev, koj ev, tij yuav tsum ev koj kwv. Muab koj ib tug, tsis yog phooj ywg koom siab, muab koj tus qaib tua peb noj luaj. Hluas nkauj no tuaj tuaj tseem tuaj ev. Ab, txij thaum paub cov phooj ywg no es ua dab tsi los hmoov phem ua luaj tsis tau raws siab xav li. Ntshe yuav tau muab cov phooj ywg no tso tseg yus mus nyob yus ib leeg lauj. Tsis tas li tseem mus sib tham sib tham sib yuav mus haus dej dab thiab. Ib qho ob qho los yus ntshai. Ntshe tau nrug cov phooj ywg no mus ib ntus. Laus lawm, pheej nrog cov niag phooj ywg no nyob xwb ntshe tsis muaj poj niam, laus lawm tiag tiag li. Ntshe tau khiav tawm ntawm thaj chaw ncaim cov phooj ywg no mus ib ntus, seb zoo li cas mam rov los.